Sonntag, 4. Oktober, 14 Uhr, Lux in Luwings Park, 1. FC Saarbrocken gegen Halles FC, 4 zu 0. Daniel Tatz, Marion Sikro, Stéphine Selner, Antoni Radela, Nicolas Szybunowski, Manuel Sitz, Mario Müller, Maroré Davile, Tim Coli, Sebastian Jakob, Tobias Jenike, Jetzt kommt Halles FC. Kai Eseli, Janis Vollert, Syrin Rottmann, Lukas Beter, Niklas Landurhaf, Michael Edwijn, Markel Tisch-Rivoro, Julian Ressow, Dirk Renebogd, Janis Deniz Mast, Jonas Highfield, 23.30 Uhr, J pleasured